Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа ашьыжь асааҭ 11 рзы Аԥсны иреиҳаӡоу аусбарҭаҿы иацҵан аиҭлахрақәа раан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадарахь акандидатс иқәгылаз Алхас Кәыҵниа иашшыԥхьыӡ ахәаԥшра. Ишыжәдыруа еиԥш, аӡбаҩцәа реилазаара шьақәгылоуп ахантәаҩы Генри Гамсаниа, аӡбаҩцәа Рауль Ԥачлиа, Оксана Плиаԥҳа рыла. Аханатә иазгәаҭатәуп Алхас Кәыҵниа иганахьала зынӡа ажәалагалақәа ԥшьба шыҟаҵоу. Аилатәара алагамҭаз ашшҩы идукатцәа аӡыҳәара ҟарҵеит алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Ҭамаз Гогиа ашаҳаҭ истатус аҿынтә административтә ҭакҟаҵарахьы ииагаразы. Аӡбаҩцәа уи иақәшаҳаҭхеит. Аҩбатәи азыҳәара азкын ауаҩытәыҩса изинқәа рзы аҭакԥхықәра зду Асида Шьаҟрылԥҳа аӡбаратә процесс лалаҵара. Аха аӡбаҩцәа реилацәажәара ашьҭахь мап ацәыркит. Ахԥатәи азкын аӡбаратә процесс мҩаԥысуанаҵы алхрақәа рлыҵшәақәа рзы алхратә комиссиа ахада аӡбамҭа аанкылара. Сааҭк инеиҳаны аӡбаҩцәа ари азҵааразы еилацәажәон, анаҩс ари азыҳәарагьы аӡбаҩцәа рганахьала мап ацәкын. Анаҩс ииасын алхрақәа рзы аиҭабжьыҭара аламҭалаз Аԥсны алхратә комиссиа ахадеи иреиҳаӡоу аусӡбарҭеи аконституциатә усӡбарҭеи жәлар реизареи ирыбжьысуаз ашәҟәқәа рахь. Арҭ ашәҟәқәа рыхҩыла аӡбаҩцәа рнапаҿы ирыҭан, амш иалагӡан аус еилыргараҿы аҩганк рҟынтә Аԥсны алхратә комиссиа ахада алахәылацәа шаҳаҭцәас иҟаз рҿахәы рҿырхит. Ашьыжь 11 асааҭ инаркны ахәылбыҽха асааҭ 19 рҟынӡа Аԥсны иреиҳаӡоу аусбарҭаҿы ицоз аус еилыргара цәыббра 20 ашьыжь 11 асааҭ инаркны иацҵазарц аӡбамҭа рыдыркылеит. Иахьатәи аамҭазы апроцесс макьана ицоит ԥхьаҟа. Ҳарҭ уаҵәазын аҳәара ҟаҳҵеит иреиҳау аӡбаҩцәа рахь. Абра еиуеиԥшым агәаанагарақәа ҟалеит, абри ахәҭаҷ 19, аҩбатәи ахәҭа ҳәа иҟоу убри ишыԥхьаӡатәу, ҳарҭ ҳгәаанагара шыҟоу, азакәан ишаҳәо ала, азакәан хьаҵрак ҟамҵакәан, иара ишаҳәо ала, аԥҟанҵақәа шыҩтәу убыс инамаданы иҟаҳҵеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Нас ашыԥхьыӡ зыҩуа урҭгьы азин рымоуп, азҵаарақәа ҳарҭоит, убри азын убри аҩыза лагала ҟаҳҵеит. Нас аԥышәа, иара ашыԥхьыӡ аҟныгьы ирыҩуан, аԥышәа адунеитә ԥышәа, ари аҩыза аԥышәа аҟаӡам, даҽакала ирыԥхьаӡоит ҳәа, ҳаргьы нас убри инамаданы ҳхы иҳархәеит ҳара ҳзин, иҟаҳҵеит аҳәара иреиҳаӡоу аӡбаҩцәа рҟны, ҳаргьы дааҳаԥхьоит уаҵәазын, уи ала аамҭа ҳагаӡом ҳара, иара уаҵәы аилатәара шыҟоу, иара аилатәарахь ҳара азин ҳашәҭ, дааҳгоит ҳара, уҩыза аҟаза, иара алхратә зин аҟны иҟоу аҟаза, Урыстәылатәи иреицырдыруа аҟаза иоуп, убригьы дааины, иара ҟаза ҳасабла игәаанагара иҳәарц. Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭаҿы Алхас Кәыҵниа иашшыԥхьыӡ ахәаԥшра ианалага аамҭазы аҳәынҭқар Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, атехникатә мзызқәа ирыхҟьаны ҳаефир маҷк еиԥҟьеит, инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭаҿы Алхас Кәыҵниа иашшыԥхьыӡ ахәаԥшра ианалага аамҭазы аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аҿаԥхьа еизеит Рауль Ҳаџьымба идгылаҩцәа. Урҭ агәҭынчымра аадырԥшуан алхрақәа рышьҭахь ишьақәгылаз аполитикатә ҭагылазаашьазы. Еизаз ауааԥсыра арахь идәылҵыз аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба ицәажәараҿ иазгәеиҭеит. Что касается ситуации, которая складывается в последние дни. Ожидание решения суда сменилось на то, что же скажет Хаджимба на заявленные группой лиц предложения, изложенные в так называемом меморандуме и обращении Анкваба по организации новых выборов с выдвижением Хаджимба и Квициния в единой команде. Но могу сказать, что для нас это не новость. Что касается так называемого меморандума, подготовленного представителями неправительственного сектора и Астамуром Тания, честно говоря, который неизвестно кого представляет. Что касается позиции остальных, она хорошо известна. И это их привычное состояние нашего неправительственного сектора. Им всегда нужно оправдывать ожидания западных грантодателей. Вчера ещё Алхас Квициния сделал заявление, в котором, во всяком случае, он сказал о том, что касается нашей встречи. И вроде бы какую-то раскрыл тайну нашего разговора. Никакой тайны разговора не было. Было предложено быть вице-премьером на то, чтобы объединить наше общество. И не я просил этой встречи. Эта встреча состоялась после разговора с представителями фамилии Квициния, которые обещали, сказали, что переговорят с ним и попытаются, чтобы он вышел на разговор, и вы сами бы обговорили эту ситуацию. Помимо Алхаса Квициния, в эти дни предлагали свои встречи и другие. И кое с кем у меня были тоже встречи эти. И к чему сводились эти разговоры? Да, кто-то желал реально выйти, как говорится, из этой ситуации путём переговоров. Кто-то говорил о возможности объединения усилий. Но, по-моему, Алхасу Квициния об этих встречах вообще ничего не известно. Он плохо знает, что вокруг него происходит. Единственное, в чём я ему отдаю должное, он отказался действительно от должности вице-премьера. Но предложил на этот вопрос назначение премьер-министром Аслана Бжания, на что получил категорический ответ: «Нет». Манипуляция продолжается, и я не сомневаюсь, что большинство наших людей понимают, что так продолжаться не может. То, что вчера и Алхас заявил о том, что я чего-то боюсь и собираю вокруг себя людей. Ничего я не боюсь, и бояться мне нечего. Если людям сегодня не безразлична судьба нашей страны и итогов этих выборов, то это не означает, что люди не имеют права приходить сюда. Выборы состоялись, победитель назван, и следует перестать манипулировать итогами выборов. Имҩаԥысит адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаибеи Женеватәи аиҿцәажәарақәа рыцхантәаҩцәа Таиво Клаари, Џьихан Сулҭаноглы, Рудольф Мичелки изаамҭанатәи реиԥылара. Аԥсуа аганахьала аиԥылара иалахәын адәныҟатәи аусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ираклиа Ҭыжәба, ашәарҭадаратә маҵзура аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Владимир Арлан. Аиԥылараҿы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаиба аҳәамҭа ҟаиҵеит агәҭынчымра ӷәӷәа шизцәырырго Аахыҵ Уаԥстәылеи Қырҭтәылеи рҳәааҿы ишьақәгылаз аполитикатә ҭагылазаашьа. Аахыҵ Кавказ аусқәа рзы Европатәи Аидгыла ахаҭарнак ҷыда Таиво Клаар аиԥылара иалахәыз ақәиргәыӷит Аахыҵ Уаԥстәыла азҵаара иааиуа Женеватәи аиԥыларақәа рҿы ишышьҭыххо. 50-тәи Женеватәи аиԥыларақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп октиабр 9 рзы. Иааигәахо Аиааира амш иадҳәалан Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҟны имҩаԥысит Аԥсны Ахада иусԥҟала иаԥҵаз Аиааиразы амедал Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз аибашьцәа ранашьара. Уи шымҩаԥысыз ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. Тысячи дочерей и сыновей Абхазии с первых дней войны встали на защиту Родины. Многие из них так и не вернулись с фронта. Память о героях всегда жива, отметил министр обороны Республики Абхазия Мераб Кишмария, открывая церемонию награждения. Никто не будет забыт, пока мы живы. 30 Ажәа аибашьра Аԥсны жәлар рзы даараӡа иажәахьанҭоуп, игәыҭшьаагоу ахҭысқәа ирыдҳәалоуп. Уи иацу ахьааи агәырҩеи аԥсуа жәлар рыхдырраҿ иҟазаауеит аамҭақәа зегь рзы. Ҳаԥсадгьыл аамҭа уадаҩ ианҭагыла, уи аҵеицәа иашақәа идырны иаԥылон аԥсра. Убри азоуп ацәгьеиԥш еидгыланы цәыббра 30 аҽны Аԥсны Аиааиреи ахақәиҭреи азаагара зрылшазгьы. 30 сентября, День Победы, впереди у нас праздник, многие будут отмечать, мы будем чтить память. Огромное вам спасибо, что вы есть. Иааигәахо Аиааира амш аҳаҭыр азы Аԥсны атәылахьчара аминистр Мераб Кишмариа Аиааира ҳзаазгаз афырхацәеи аибашьраан иҭахаз арԥарцәа рҭынхацәеи рнапаҿы ириҭеит Аԥсны Ахада иусԥҟала иранашьаз Аиааиразы амедал. Лаб иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь иара ианаршьаз амедал лгаразы дааит Ҭемыр Лагәуа иԥҳа хәыҷы Елена Лагәуаԥҳа. Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалагоз Ҭемыр 19 шықәса ракәын ихыҵуаз. Аибашьра зегьы хганы аҭаацәара аԥиҵоит, аха Ҭемыр Лагәуа иԥсҭазаара машәырла иҿахҵәоит. Дахьыргәалашәоз убригьы иҭабуп, аха сҳәаауеит. Убри анаҩсгьы иара гәык-ԥсык ала деибашьуан. Убыс дыҟан, абри Аԥсны азыҳәан џьара гәалак ҟалар ухы дыцәаӡомызт. Абри еиԥш иҟаз ахәыҷы иакәын, аха дҭахеит, иахьа дсымам, нан, саӡә заҵә иакәын. Иааизакны Аиааиразы амедал ранашьоуп 51-ҩык, урҭ рахьтә 14-ҩык ианҭаха ашьҭахь. Нала Чхинџьериа-ԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахатә саит аҟны иаатит арабтә версиа. Уи аартра адҳәалан бызшәа рацәала аус зуа апортал аԥҵоижьҭеи шықәсык аҵра. Аинформациатә портал аҟны араб бызшәала ицәажәо аверсиа аус адулара шаҟа аамҭа ицозеи, уи адунеи иалаԥсоу ҳџьынџьуаа ирзыԥнаҵо алшара ҿыцқәа ирызкуп анаҩстәи анҵамҭа. Араб бызшәа афбатәи бызшәахеит аринахыс апортал ацәажәара излалагаз. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахатә саит уаанӡа хә-бызшәак рыла аус ауан: аԥсуа, абаза, аурыс, англыз, аҭырқә бызшәақәа рыла. Араб бызшәа алагалара иаԥнаҵоит алшара ҿыцқәа, еиуеиԥшым атәылақәа рҿы инхо аԥсуа-абаза диаспора ахаҭарнакцәа ажәабжьқәа ирыцклаԥшларц, урҭ араб бызшәала ирыԥхьаларц. Уажәшьҭа Египет, Иорданиа, Шьамтәыла, егьырҭ амрагылара иааигәоу атәылақәа рҿы инхо аԥсуа-абаза ахаҭарнакцәа алшара рымоуп ҳажәлар рҭоурыхи ркультуреи, аконгресс ахҭысқәа зегьы, насгьы рҭоурыхтә ԥсадгьыл аҿы ахҭыс ҷыдақәа ирызкны алшара рымоуп ирдырратәы ирзааигәоу араб бызшәала. Аԥсуа-абаза бызшәа адиаспора ахаҭарнакцәа рыдагьы инеиԥынкыланы араб дунеи зегьы алшара рымоуп ҳаӡбахә раҳаратәы, ҳаргьы ҳаӡбахә раҳартә иҟаҳҵоит ари абызшәа ацхыраарала. Араб бызшәала апортал арцәажәара алыршахарц азы аспециалистцәа уи шықәсыбжак иназынаԥшуа аус адырулон. Араб бызшәа ахатә ҷыдарақәа амоуп абызшәа ахаҭа аганахьала еиԥш, атехника аганахьала ахархәараангьы. Убри инамаданы, егьырҭ абызшәатә версиақәа ирҿырԥшны, ари аверсиа аус адулара еиҳа ирацәаны аамҭа аҭаххеит. Иазгәаҭатәуп араб бызшәала апортал аверсиа аартра ишаԥхьанеиуаз апортал аусура хацнаркижьҭеи уаҟа икьыԥхьыз аматериалқәа зегьы реиҭагара. Асаит аусзуҩцәа, аспециалистцәа иадԥхьалазгьы ыҟоуп, ара аус зуагьы ыҟоуп. Иаҳҳәап, аиҭагаҩ Сириантәи дҳамоуп, ҳара аԥсуа-абаза диаспора ахаҭарнак иоуп, насгьы изкьыԥхьуа ауаҩы редактор ҳасабла араб бызшәа аредактура зызуа атекстқәа, уигьы Сириантәи иааз ҳаҭарнак иоуп, аха уи Москва дынхоит. Асаит аус адулара араб бызшәа версиа ҷыдарас иамоу убри ауп, ҳара шықәсык ирҭагӡаны иаҳаҩыз зегьы аматериалқәа иҭаганы иаҳкьыԥхьит. Баша уажәы иацы ҳалагеит, шьҭа иаҳаҩыз зегьы араб бызшәала шәаԥхьоит ҳҳәаӡом, избанзар иаҳаҩыз зегьы ҭаганы икьыԥхьуп, алшара рымоуп зегьы иаԥхьаратәы иҟаз, насгьы ҳаԥхьаҟа изрыԥшугьы. Ҳазҭагылоу аамҭазы аинформациатә портал аусзуҩцәа аус адырулоит асаит атехникатә лшара ҿыцқәа рыла аибыҭара. Урҭ ҳаԥхьаҟа асаит иагәылаҵахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Абылра ӷәӷәа ҟалеит Аҟәа ақалақь абазақәа рымҩажәахаҿы иҟаз аҩнеихагылаҿы. Ари ахҭыс азы абылра аҽацәыхьчаратә маҵзурахьы адырра ҟаҵан 14 сааҭи 14 минуҭи рзы. Амца арцәара иалахәын ақалақь аҿынтә агәыԥқәа хәба, иара убас гәыԥк Гәылрыԥшьынтә, урҭ ирылшеит амца аанкылара. Цәыббрамза 19 асааҭ 12 инаркны Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама ахаҭарнакцәа вертолиотла Аԥсны ахы-аҵыхәа иахыԥрааны ирыԥшьеит, убри аан имҩаԥган анцәа иашьапкра. Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама аиҳабы Абба Сариан ас еиԥш аныҳәара ҵак ду шамоу, Аԥсны аҵыхәтәантәи аамҭазы атәыла аҩныҵҟа ҭыԥ змоу аибарххарақәа ҭынч амҩала рыӡбаразы атәы иҳәеит. Аиҿагылара Аԥсны ианыҟалалакгьы, аԥсуаа реиҿагылара ари зынӡак анцәа игәамԥхоуп. Ари анцәа игәамԥхо аус, анцәа игәаԥхаратәы ҳара ҳиҳәар ҳҭахуп. Иҳақәиҭу ҳрыцҳашьа, ацәгьа аԥышәара алҵшьа. Ацәгьа аԥышәара аԥсҭазаараҟны иҟоуп, аха алҵшьа уитәис инақәымшәар, даараӡа иҽеим алҵыр ҟалоит. Иҽеим иалҵуа ҳәа азҵаара ықәгылозар, аишьцәа бзиа иеибабаша, иеизхәыцша, иеидгылаша иахьа еиҟәшаны иҟоуп. Ари даараӡа ишәарҭоуп. Ари аԥсуаа иҳәынҭқарра, иԥсҭазаара, иԥсуара иаҵанакӡом ари зегьы. Абарҭ иахьа иҟақәоу аԥырхагарақәа, алҩа шықәӡаауа, иқәӡаауа анцәа иҟаиҵаат, абри ауп ҳара ҵакыс иамоу ҳныҳәара. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, ацәыббра 20 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа шәшьы хылоит, ахәылбыҽхақәа леира алшоит, уахынла 17, ҽынла 21, 26 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 24 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.